Prezidente Repúblika sei reprezenta Estadu Timor-Leste hodi partisipa serimónia fúnebre Papa Francisco iha Vatikanu. Ba GMN iha Bulgária tersa kalan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, sei reprezenta Estadu Timor-Leste hodi partisipa serimónia fúnebre líder másimu Igreja Katólika Romana no mós xefe Estadu Vatikanu Papa Francisco. Ramos Horta haktuir líder mundiál barak mak konfirmadu ona atu partisipa fúnebre Papa Francisco nian, inklui Timor-Leste, tanba mundu lakon figura mundiál di'ak ida ne'ebé iha influénsia maka'as, liuliu brani hasoru injustisa ba ema ki'ik no kiak sira, no mós nasaun ki'ik no kiak sira. I maske iha ne'e, servisu bá-mai loos barak ho liuhusi WhatsApp, liuhusi email, liuhusi telefone, ho prezidénsia Dili, ho governu, para buat hotu-hotu koordena, i inklui ha'u-nia partisipasaun iha Amu Papa Francisco nia funerál, ke konfirma ona ba sábadu, dia 26, iha tuku 10 iha Roma. Entaun, remata vizita iha Inglaterra, dia 23 to'o ne'ebá, 24, 25 atividades, 25 to'o de'it tuku 1 loraik, depois arranka ba aeroportu, ba Roma. I dia 25 kalan to'o iha Roma, dia 26 funerál, 26 kalan arranka kedas para bele to'o iha Timor-Leste, konforme planu ha'u ne'e to'o iha Timor-Leste dia 28. Ramos Horta mós apresia ba timoroan hotu iha rai-laran ne'ebé iha semana ne'e nia laran kontinua halibur malu iha fatin santu sira hodi reza no halo orasaun ba falesimentu Papa Francisco. Papa Francisco hakotu iis iha segunda ne'e ho idade 88, hafoin sofre moras prolongada. Agostinho da Costa, GMN.